kan hawk awk a ṭul ih kan hlon a ṭul. Hitin Bible in ka run la cih men ding ih kan rung fiangnak ah Gilgal timi cu ziang a si? Joshua 5:9 in kan siar sile Gilgal timi cu, Gilgal timi khuahmin tiah kan ruat nain Pathian a run sakmi si. Gilgal timi cu Bible dan a si le Joshua 5 sungah ziang a ti ti le Gilgal timi cu hlon, phuak, phoih tinak si. Gilgal hmun ah Israel mi pawl in Kanaan ram an luh zikte ah Bawipa in kha cawhnawi le khuaitizu nan in thlang ding ih a um dah lomi ram ah Hit, Moab, Amor tivek pawl miphun pakua pawl ka dawi thlang ding ih cuih miphun pakua ih an tuah ciami an lo, an saṭil, an sumhnam ah cawhnawi le khuaitizu luannak ah nannih ka lo ret thlang ding ruangah, thaitip ah nan lut thlang ding ruangah cuih Gilgal hmun ah cun nan nunhlun nan phuak ding ih, asilole vunzim nan tan zangzang ding ih, nan vunzim tannak kha khai Gilgal hmun ah cun nan damter ding ih, nun ziaza phuak a ṭulmi, hawh a ṭulmi, phoih a ṭulmi, phoih ti kha, hlon ti kha Gilgal ti a si. Cucu kan nunnak ram ih kan ṭulmi cu Gilgal nun kan ṭul, hlon kan ṭul, phoih kan ṭul. Cuih ka ti tikah leilung tlunah si cu na si tinak kha si loin leilung tlunah mithiang, mifel ti zohman kan um ṭheh lo. Ziang ruangah tile atunah Pathian thu kan vun sim rero hmanah, Pathian thu kan vun sim cing rero hmanah, a tawi zawng in thla kan cam, kan kut cu kan thlir ih, "Hallelujah, Bawipa kan Pathian," kan ti ih, kan thinlung cu Laitlang ih tlung tla kan um, Singapore lam ih thleng tla kan um. A hrekkhat cu thla na cam rengreng hmanah khan, thla na cam rero hmanah na kaa cun "Bawipa kan Pathian," na ti ih na phone a on lai hmanah khan phone na vun tawk man cu ruat hnik ko. "Hallelujah, Bawipa kan Pathian," ti phone kan vun thai man. Cun a hrekkhat cu kan thlacam an thei lo pang ding kan ti, "Hallelujah, Bawipa kan Pathian," kan ti, kan phone kan vun on tai, "Hallelujah, Bawipa thei ceu hai seh," kan ti. Khakha Kanaan ram thluasuah kan co lonak dingah Gilgal hmunah kan hlon a ṭul. Bawipa min sunglawi ko seh. Curuangah tuizan ah kan sim a ṭul. Lunghawh maw si? Pathian thu ka rak sim, ka rak sim, Bible ka zir, ka zir ih vunzim tan thu tiah ka rak sim tikah Israel mi si a duhmi cun vunzim an tan lawngah Israel mi an si ding tiah Bible a ti ka ti ih vunzim tan ṭul ka ti ih nu pakhat in Bible zir thla, "Sayapa, vunzim tan na timi cu Falam ṭong le Laizo ṭong ih vunzim tan timi cu kannih ṭong in ziang ti. Vunzim tan cu an khuitawk sawn tan ti. Kei tla a phit ding har tuk. An hna si hmang an tan," ka ti. Cutikah ka zum tho, ka zum tho a ti. Ka sim duhmi cu Jeremiah a tumpi 4:4 ah hlanlai ahcun min pa a simi in Israel mi sinak dingah vunzim nan tan nain neh hnuah cun hmuh theih vunzim nan tan nawn lo ding, nan thinlung vunzim nan tan ding ti si. Thinlung vunzim tan timi cu Gilgal, hlon, phuak, phoih a ṭul. Asile Pathian thu in kan sim awk ruangah hitin Bible cang tete in ka lak men ding ih cucu kan diriam tawk pei. Phoih, phuak, hlon timi ah kan theih ding. Pathian in mi tumpi a simi dong 6 le khap pi 9 a sangmi Goliat dotu dingah David nauhak pa te experience tla a nei lomi pa kha Pathian a kawh. David a va thlen tikah David khi zoh ral do dah khal a si lo. A paitu a khal men an sunglak man ah tha le zaang khal ah ral do theimi thazaang a si lo. Tukhalmi nauhak pa te a si ko. Asinain Goliat hmai a thlen tikah a tuahmi thil a um. Cuih Goliat hmai a thlen tikah cun cuih a au reromi Israel Pathian le a nung kan biakmi kan Pathian dodaltu pa zo a si, Goliat a si. Cucu ka do ding, ka Pathian men in ka do ding, tiah a ti. A kan ruah tlang dingmi pakhat ah ziang si ti le Goliath cu do ding ahcun Saul siangpahrang cu a thazaang khal a tlin nain sikhalsehla a neh thei lo. Minung ih an rinsan lo bikmi nauhak bik, zum ih zum theih lomi pa David khan ka do ding a ti tikah siangpahrang Goliath khal do ding ih Saul khal in a beidong ih rualpi khal an beidong. Asinain David nun uar a ummi pakhat cu kei tukhal ka si, nauta bik ka si, cathiam lo ka si tiah mah le mah aa nge nun kha a phuak ih a neihmi, a nungmi Pathian min in ka do ding tiah hacang rial in tumnak a neih tikah a tumnak le a zumnak cu Bawipa in hlawhtlinnak a pek. Mi hrekkhat in sualnak palnak cu um hrih seh, sualnak palnak thu cu kan rel leh ding ih tuizan caan ah kei cu mi farah fa ka si, kei cu mi nauta fa ka si, kannih sung cu phun ong pakhat khal kan um lo, pi le pu san thawk in mi san tawi lawnglawng tiah mai thanemnak le mai thanaunak lak ih khai thanemnak thanau kan zumnak in ṭumsakter. Asinain David in a thanaunak kha a cakmi kha a thanaunak ah a bun tikah a ral cu a neh a si. Bawipa in sunlawinak co seh. Curuangah tuizan caan ah nak kha tuzan ah phoi aw. Kannih kan Lai dan, kan kawhhran dan timi kha phoih hrih ko. Gilgal hlonnak hmun ah hlon ta uh si. Gilgal timi cu vunzimtanmi pawl ih an dam hlan lo, an tuam hlawm awknak hmun a si. Damlonak an hlon, natnak an hlon. Cuvekin a pakhatnak ah kan thanaunak, mi kan bang lonak, kan atnak, kan hlawhtlin lonak ih thanaunak in pekmi kha kan zumnak lamzin, kan kekarnak ah in tluk rilh bahtu ter a si ruangah zumnak in cumi cu tuzan ah kum 2026 ke kan kar thok zo ih ni hnih hman kan kar zo ruangah hlanlai ih kan dan le kan thanaunak hmuahhmuah hlon in phoih in Thlarau Thianghlim thil ti thei kan nunnak ah zumnak in kan bun pei ti kha David nun ah pakhat te kan hmu. A pahnihnak ah David nun ih a pahnihnak kan hmuh lala mi cu Goliath thawn an vun ton awk zawng ah khan Saul in a zoh tikah, David, nang cu nauhak te na si ruangah khai mi tumpi nehtu dingah cun ranik kan dan a simi hi raldomi pawl in cumi, cumi, cumi neih ding a si ruangah a ti ih Saul ih angki raldonak ralthuampi cu a hruh. Cui ralthuampi cu a vun hruh. Baibal vek a si le David feh hman a feh thei nawn lo. A ding thei nawn lo. A zoh aw tikah hi keimah hman ding thei cuca lo min ral ka do thei lo ding ti a theih ve tein a phoih lo li tikah a zummi Pathian rin in amai taksa par ih a benmi a phoih vekin Goliath a va do tikah Bawipa in nehnak a pek ngaingai. A sambaunak a phoih ih Goliath ih ralthuam mawi a hrukmi khal hihin i run thei ngaingai lo ti a theih tikah ka zonzai men ti a phoih vekin tuisun tuini ah leilung tlun a hmunmi zianghman um lo. Tuisun ah tla cu pakhat te line ka vun ong ih Kawlram nu pakhat ih a hmin kha cu ka vun hmat thla ve lo ih Tarina a si. A ṭongmi pakhat cu Covid a rak tlung ih a ti. Covid a tlung ih natsia nat ṭhat lo nasa takin a rak thleng. Asinain cuih Covid a tlung ding minung tampi an thi ding timi kha time ih anmah nat phei ah a kukuai. Anmai an Pathian a biatu nu Thai nu in Covid timi kha natsia a thleng ding, Covid a thleng ding tiah a rak phuang. A rak phuang ih kan nung mani ti ni nai tiah a phuang salmi cu tu cu Covid nakin ṭihnung sawn minung tampi siatralnak natsia a thleng ding tiah a phuang lala a ti. Curuang kan leilung tlun ih ruat nik uh, a him nawn lo, a dam nawn lo. Kan leilung tlun thihnak Goliath pi vekin tur, thihnak, santoihnak, beidongnak, thawk duhnak, keimah, keimah ti duhnak in Thu a phunphun um, amah belte Thailand nu ih a va simmi a va hman a hman lo, a liam ciami a hman zo ruangah atu khal Covid nakin nasa tak kha a rak thleng ding ruangah ralring cia uh law Kawlram mi tla, Thai tla a ti. Curuangah leilung tlunah hi bangtuk ṭihnak phang kan pah theinak dingah kan thanemnak kha phoi uh si. Asilole Saul ralthuam a simi kha phoi uh si. Curuangah a si Goliat kan neh ding. Ka puarthaunak le ka minung sinak le ka kawhhran dan le ka Lai dan dan kan timi dan le dun cu a ṭhatnak a tampi nain zumnak lamah taktak ah cun in hruai theinak cu amah Bawipa Thlarau lo cu kan hlawhtling cuang lo. Cu si ruangah Goliat a ton ding ahcun phoih a ṭulmi a phoih ta ruangah a kenmi Pathian kha nehnak sawn a si. Tuizan caan ah na ṭong sualmi kum 2026 si zo, na rualpi parah, na rualnu, na rualpa, na nu, na pa par ih a liam ciami nun ziaza cu Baibal Efesa 4:22 kan siar vek le Kolosa 3:9 kan siar vekin hlon ṭulmi hmuahhmuah hlon uhla, bal ṭulmi hmuah bal uhla, Gilgal nunah khan dam uh si law, Gilgal nun ih hlon ṭulmi hlon in phuak a ṭulmi phuak uh si. Asile hitin Baibal in tahṭhimnak a sim ning. Meisa alh cu a hmuh ih cuih meisa alh a hmuh tikah a va naih a ti. Cucu zo a si tile Moses a si. Moses in meisa alh a hmuh tikah a va naih. Jeim a tumpi 4:4 in kan siar sile Pathian khan naih aw, a lo naih ve ding ti si. Curuangah kan umnak cio sin a nungmi kan Pathian kha kan naih pei uh. Kan umnak cio sin Pathian thawn kan pawl aw pei uh. Curuangah Jeim 4:4 sungah Pathian naih awla a lo naih ve ding tiah pahra lam tiang kha kan run hmuh vekin. Hitawkah Moses in cuih mei alh cu va naih tikah mei alh naih ve tein Bawipa in ziang ti, Moses, na kedan phoi aw, hmun thianghlim a si a ti. Tunlai dan vek kan si le cu a va seng lo ve kan ti ding. Asinain Bawipa in na kedan phoi a ti ih a kedan a phanat a but a phoi. Cuih a phoi hnu lawngah minung 60,000 lenglo hruaitu ding ah ka lo hmang ding ih ka mi sal sungin a luatpi ding. An thlarau a thi menmen lo ding, an taksa an zonzai nawn lo. An aihramnak kha ka lo sim, ka thei, nangmah kha lo sim, na hruai ding, tiah a ti. Mi 60,000 hruai ding, mi 60,000 aihramnak aw, mi 60,000 cawlmawi le khuaitizu ah eipi, luhpi ding ih Bawipa ih thutiam le Bawipa ih a tuah dingmi cu a kedan a phoih hlan lo Bawipa in a sim lo. A phanat a phoih hnu lawnglawng a sim. Kum 2026 ah Pathian in kan zatein a thuthup in sim sehla, thluasuah thar in pe sehla, sumpai kan hawlnak hlawhtlinnak in pe sehla, amah belte a thuthup kan theih ih thluasuah tampi kan donnak dingah cun kan phanat ti kha si sawn loin, kan lenglam lawng si loin, Saul raldonak angki sambaunak a phoih vekin, Moses a phoih vekin, keimah ti thinlung le Pathian nak ih duh deuhmi kan neihnak ah phoih in, Bawipa ih 26 ih in pek dingmi hi kan mit a van theinak dingah Bawipa in thluasuahnak in pe hram seh. Cun a phoih ve tein Pathian in ziang ti, Moses, na phoih maw ti phoih. Moses a ṭong thlang kha David vek kha, keimah cu zianghman ka si aw lo, hi dotu ding tiah David in amai sinak a thei awk ih a Pathian a rinsan vekin Moses khal in Bawipa, Faro hmai kei vun din ding ih Israel mi i pe vun ti ding cu a cang thei lo a ti. Pathian in na kut ah ziang um a ti. Ka kut ummi cu kianghrol hlon aw a ti. A hlon. A kut ih ummi kianghrol cu a hlon lawngah rul a kaisal a ti ih a kaihsal tikah kianghrol a cang. A kut ih ummi a keel a simi kha a thlah lawnglawng ah, a phoih lawnglawng ah rul a can ih mangbangza a suah vekin, keimah ka ruahnak, ka Lai dan, tahṭhimnak a bual khua an si le, keimah ka bual khua dan, ka Phaizawl dan, ka Laizo dan, Japan dan, American dan, Tuluk dan, Kala dan kan timi kan thoih lawngah rul a cang i Pathian mangbangza a suah vekin nangmah ih na kaih teute tuzan ah phoih aw, Pathian ih mangbangza na parah kum 2026 ah a ṭuan thlang ding a si. Cucu Moses nun ah kan hmu. Amah belte kan theih dingmi ah run nolh ta ka duhmi cu Moses ah rul a cang tikah mi pacang ṭha a ṭih ve a si. Ei, rul a cang a ti, a hmutu rul a cang. Kai sal aw a ti, rul a kai. Cuih rul a kaih tikah cun tikpan pingya sin pawl cu rul an kaih tikah a lun an kai. Pathian cun a lun kai hlah a ti, a mei in kai aw a ti. Rul ih kaih, rul ih cuk dingmi ṭih ahcun a lu kaih le cumi cuk thei nawn lo cu. Asinain Pathian in cuk seh a tinak si lo. A mei in kai aw lo cuk seh tinak si lo. Thil ti thei Pathian ka si. Nangmah ring aw hlah. Keimah i ring tinak a mei in a kaihter. Kan Lai dan kan nei si. Kan ke rul in cuk si le, kan kawng, kan ngal hrin kan ṭem. Kan kut rul in cuk si le, a tur lut pang ding kan ti, kan ban kan ṭem. Asile kan cal ah kan hngawng kan ṭem a ṭul. Kha si cu kan thi ding. Ziang ruang kan kut le kan ke i cukmi kan ṭem ti le tur a lut pang ding ti kan phang. Asinain Pathian cun minung dan vekin a mei in a kaihter i a lu kai loin a mei in linglet a kaihter tikah a cuk cuang lo. Na zummi, ka zummi, khui ram na khen khal le kilkal hron ṭulmi hron ala phoih a ṭulmi phoih hram aw. Cucu tuzan ah a hleicen u le nau le far le nan hnenah lo cah Pathian thu thazaang kan hlawm khawm ding ka duhmi a si. Cun pakhat ka run bet hrih ta ning. Pathian in Joshua te pawl, Gideon te pawl a kawh tikah ziang a ti? Ralring uh a ti tikah, Jeriko pi bal theh dingah cun a kawh tikah Pathian in ziang kan tuah ding, ralring uh in ti i ziang kan tuah ang ti an run naih tikah Joshua tla, Gideon te tla, nan kedan kha phoih uh, hmun thianghlim a si a ti. Phoih a ṭulmi a phoihter, an phoih ṭheh hnu lawnglawng ah Jeriko khualipi a kulhmi hel ding le au ding le ken dingmi le tuah ding Kawl ṭong kan hlan a si le a tisik, a cipciar, a ne le a nawi in Jeriko lak dan ding le do dan ding le tuah dan dingmi Bawipa in a zirh, a zirh hlanah phoih a ṭulmi a phoihter ta. Kum 2026 ah thlarau thuthup tampi a lo pek ding. Sum le pai thluasuah a lo pek ding. Damnak khal na co dah lomi a lo pek ding. Na ruah ban loin thluasuah khal zum aw a lo pek ding. Amah belte a lo khamtu ding a simi kha phoih a ṭulmi phoih aw. Ol zawngin keimah ti thinlung maw? Minung nan si ko si. Atu ah Fala pawl mi nunau tla hi, Fala pawl tla cu kan hmang. Cuih si ruangah minung tam sawn ih kan hmanmi cu ziang si ti le, mi pakhat mawi zetin feh sehla, angki tharte a lei ding ih kum thar laksawng, Christmas laksawng ti a hruk ding mawi zetin a feh. Thlalangtu le tu a zoh ding, amah khal a diriam, thlacam hmuah a ṭolh ṭheh, Pathian thangṭhat hmuah a ṭolh ṭheh, phone thar vun lei si le a phone tawhnak ah Bawipa biaknak ding khal a thei nawn lo. Cuih tikah kan zoh, kan zoh, kan zoh ih mi mawi zet ih a fehmi kan hei zoh, kan hei zoh ih a va kaih lo ve kan hei ti. Kanmah thawn a seng lo mi khat a kaih lo kan hei ti. Siṭal nawn in dohphanat a hruh ding, a feh ding ih kan zoh, kan zoh ih bah sehla ka duh kan hei ti ve. Mi mah te mi bah sehla ka duh ti cuih na lungput cu na thluasuah lo khamtu a si. Mi an lian e, an fale pawl in Singapore in Malaysia in paisa an kuat e ti ve tein lungawipinak in, leilung mi cu um cuang lo, a re a daih cuang zik lo kan hei ti. Kan thinlung put kha kan thluasuah khamtu lawnglawng a si. Kilkal hlonnak hmanh ah hlon thlang a si. 60 rilrawng tihal hruainak ding Pathian a zirhnak Moses a kedan a phoihter. Jeriko khualipi vei sarih nan hel in cuti nan tuah, khati nan tuah ding i nan kut ah ka lo pek a tinak dingah cun an kedan a phoihter ta. Tuihsun tuini ah thlarau ram ah, taksa ram ah phoih a ṭulmi kan phoih lo ding maw? Cu ka ti dah, nang cu na si, nang na si, tahṭhimnak ah Sama Lai maw si le, nang cu cumi na si, khami tiah amah tengteng kha ka tinak si lo. Keimah thawk in sim lo kha le nan theih ṭheh. Ihnak ah nan lu nan dom i, maw Bawipa tiah Pathian thu na ihphah i na lu na dom i Pathian thu kaa hra na ṭongmi hnakin na khuaruahmi kha ruat ning. Biakinn i tetti na khan khal le Pathian i ṭhatzia na comi hnakin hngalnak puarthaunak lala khan mi a hruai si lo maw? Curuangah voikhat kan nungah nan nen khalah tahṭhimnak sim kha kan Pathian cu kan duh tuk ko, a hmaan tuk. Tuizan ah kan Pathian cu kan duh tuk nain na duhnak lawng tawk hlah seh, na ṭihzahnak khal in na zumhnak le na duhnak lo thlun hram seh. Ka Pathian ka duh tuk lawmmam kan ti, kan ṭihzah lo tikah cun tuah lo dingmi kan tuah thlang, ti lo dingmi kan ti thlang. Cun caan ah kan zate kan theih tlang dingmi cu David vek, Joshua te vek, Gideon te vek, Moses te vek, hoih a ṭul, Bawi Jesuh in Mary, ra ning aw, khui ah Lazaru cu ti, Bawipa nangmah um awla cu thi lo ding. Kan unau kan ṭapa Lazaru cu ni li a kim zo, ni li a kim zo i Lazaru cu a thi zo a ti. Rau thlan ah kan feh ding ti. Ni li a kim ahcun a thu zo, daidan a si lo, a thlarau hrampi a tlan zo. Tinak si. Cutikah cun rau kan feh ding an ti, an feh. Jesuh in a thlanlung ṭhin uh a ti, an ṭhin. Lazaru tho aw tiah a ti, a tho. Lazaru tho aw tiah a ti, a tho. Cun Lazaru cu a hung tho tikah a puan zualpi in Jesuh le a far le a nau le pawl hmaiah Lazaru cu a puan zualpi in a tho. Mithi hmanh in Bawi Jesuh thu an ngai a si le, ziangruang kannih minung in Pathian thu kan ngai thei lo? Nan nun hlun hlon uh an timi ziangruang kan hlon thei lo? Ruah ding a um. Cutikah Lazaru cu ding, nang le kei sehla cu kan tlan hlo ṭheh ding, kan ṭih ding. Ziang mithi ruakpi thlan ihsin rualpi le thluntu um lo, mah lo hung ding. Jesuh in, "Zoh uh, Mary, Martha, nan ṭapa Lazaru khi a hung tho zo, asinain a ṭong thiam lo, rawl a ei thiam lo, an ṭemnak puan hawk sak uh, hiak sak uh, phoih sak uh," ti. An phoih hnu lawnglawng ah a ṭong thei i rawl a ei thei. Pathian thu kan thei, kan tho zo. Thlarau Thianghlim aw kan thei, kan tho zo. Asinain Lazaru a tho zo nain phoih a ṭul lai, phoih a ṭul lai. Ka piangthar, na piangthar kan ti zo nain hngalnak, puarthaunak, mi iksiknak, min ah suahnak, ṭongsia, ṭong ṭha lo, mai ṭang hmaka kan silnak Lazaru vekin hawk sal kan ṭul i, kilkal hlan kan ṭul sal i, phoih sal kan ṭul a si. Tuzan ah Bawipa cu theihthiam nan pe hram seh. A netnak lamah ka thu ka netter ding. Minute 2 sungah ka thu ka netter ding. Cucu ziang si, a pasal i a thihsan tikah Ruth cu a thuanthu nan thei ṭheh. Ruth cu pasal thih tikah a ni nu hnenah um, a pasal nu hnenah um. Ni nikhat ni ahcun kan pasal ka duh vekin ka ni tla ka duh ding a ti, a umpi. Ni nikhat ni ahcun milian pa a pasal i unau a rak simi Boaz hnenah hna a va ṭuan. Hna a va ṭuan, va ṭuan, va ṭuan tikah a ṭul ahcun a ṭul vek hna ṭuan ṭuan a hnenah cun a va um tikah Boaz in a hmuh tikah, "Nang cu zo na si?" ti. "Kei cu ka pasal cumi si. Kei cu Ruth ka si, miphun dang ka si. Atu ka ni hnenah um, kan Lai ṭong in ka ni tina, ka nu tina, Ka pasal nu hnenah ka um, cun nan hnenah hna ka ṭuan. Hitin a si, a ti. Cuih tikah a ti, na hnaṭuanmi le ka fang attu le ka sangvut attu pawl hna an ṭuan tikah an dunglam ih rawl khawmtu na si lo maw? Si, ziang hang khawm ka ni cawmnak dingah, keimah ih pum cawmnak dingah fel zet le duhnung zet in a um tikah, Boaz in a zoh zoh tikah, hi nu ih fel le hi nu ih zohṭhim tlak cu a ti ih ziang a pek? Ngai uh, rawl ṭil tiah a sermi kha khalawng serter nawn hlah uh. Inn sung ih kan luh dingmi rawl ṭha tla kha dong sehla la ve seh, a ti. Ziang tuah? A kawrfualpi a phoih lo li a dong a si, a ti. A phoih lo li a dong. Kan minung hlun sinak kan phoih kan hlon lawng si loin Ruth cun a angki a phoihmi cu thluasuah donnak a hman. Thluasuah donnak a hman. Thlarau thu kan sim si le a hrekkhat tla cu a thei thiamtu le a thei a man thiamtu nan um ning ih thlarau hna ṭuan in te Laitlang a hmu ṭheu ko. Bawipa thu thleng e, thluasuah dong law te a hrekkhat cu sal ek ih dong tla um, ṭangṭai dong, puan ih dong tla an um. A hrekkhat in cuvek lawmmam an ti. Asinain thlarau hnaṭuannak cu a kau tuk tikah a sual kan ti thei lo. Cuvekin ṭangṭa le sal ek an don lawng si loin Ruth hrimhrim in a thluasuah cu beel in a dong. A phoih lo li ih a kawrfualpi a tuam awknak a phoih thluasuah a dong. Tuihsun tuihni ah ka sim duhmi a netnak cu kan minung hlun kan phoih ih tangdor thinnem le nunnem ih kan ṭhum awkmi kha thluasuah tampi kan ruh le kan donmi a si ti kha a tang run kawm ih ka sim duhmi sehla tuizan caan ah kan tho zo nain phoih kan ṭul lai, hiat kan ṭul lai. David in mi ta a hrukmi a phoih ih amai sinak khal a phoih vekin kan nunnak a phoih a thiam in Bawipa ih thluasuah a dongtu, a cotu kan si theinak dingah Thuthang ṭha ngaitu nan zate le a phuangtu keimah le kan innsang cio Bawipa ih a thar in thluasuahnak an pek cio hram seh. Amen. Ka lungawi.